We are indeed delighted to have Doctor, Reverend, Pastor, whatever title he might have been called, Brother Benny Prasad in our midst. And it is a great honor for us, and we are so privileged to be here in our midst. And many of us, we have seen you through media, YouTube, Facebook, and all Instagrams and all sorts of medias, where you have been traveling around, preaching and teaching, and in America, Europe, even North Korea, where Christians are scared to go there and preach there. But you went there. North Korea a Pathen thusei a che ahi nai. Kidang tah a. Kidang a, kidang ahi, tabang ahi. Everywhere he went, South Korea, all parts of the world. He just did not go by himself, but he is being invited because the Lord has used him mightily, and the people are really thirsty to listen to his testimony. The people are really thirsty to listen to his musical talent and the way how God has used him. And today we are so privileged to have him in our midst in this very humble church of Motbung Baptist Church. And now I would like to invite him to the pulpit and let's have a good time together, brother. Yes. Okay, good evening, everyone. Nabonchauvin nilhah pha. Good evening. Nilhah pha. It's a joy to be here with you all this evening. Tun lha nangho toh hilai a umkhom hi kipah um leh jeng in. And thank you, Pastor, for the invitation. Pastor, nei kou jeh in nachunga kipa thu kaphong in. You know, one of the things that we do in our center is training people for urban missions. Keihon ka center uva chu ahile, tabanga chu city a mission ho, urban mission ho train bolna katup chu ahi nahi. You see, many times when we think about reaching the lost or evangelism, we only think about the poor people. Eihon Pathen thu sei, ahilou ahile mi ahelou ho hetsah ding ti igel teng uleh, agenthei ho bou igel jiuvin ahi. Somehow, I don't know why, we think that anybody who is poor and needy, they are the ones who need the gospel. Itih a hi agenthei ho, ahilou alhasam ho bou hi Pathen thu angaicha uve tin igel kha jiuvin ahi. But that's not what the Bible teaches. Hichu Bible asei poi. Jesus said, "I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through me." Keima hi hinna, thutah chule lampi kahi, keima tilouvin Pa kom ahung thei poi, tin Jesun asei nahi. So it does not matter whether you're educated or illiterate, rich or poor, the only way for us to find salvation according to the Bible is through Jesus Christ. Hia chu hao le vai thu umpon, bolthei bolmo thu umpon, eihon huhhingna imuna ding u chu Jesu lampi bou ahi nahi. And so God gave us the vision to equip people in the city to communicate and defend the gospel. Hichea chu khopi sunga Pathen thu seiphonga city mi ho chu reach out bol ding chu Pathen in eimangcha uvin ahi. And I hope that some of you from this church will have the call to come and do the course and go back to your workplaces and share the good news of Jesus. Hia chu nangho jong hitabang muna chu thanopna nanei uva, nahung uva, train nache uva, Pathen thu seiya nakalson diu chu kanem in ahi. So I want you to watch this short video which gives you a short glimpse of one of the courses that we do. Hitabanga chu course kabol ho video themkhat gave uvin. And this is called the Apologetics Discipleship Training School. Hiche Apologetic Discipleship Training School ahi. And it is a 5-month course. Lha nga ahi. And the next batch starts in July. Chu aban batch khu July la kipan ding ahi. Is the video ready? professionals that their job is a calling from God. I strongly urge every Christian in the workplace to consider doing the ADTS. And, you know, I want to share about a verse that shaped my life. Kahinkho hin semdoh Bible chang tunin kasei nom in ahi. You know, a very familiar passage from the Bible. Go ahead. Jeremiah 29:11, which we have all memorized, I hope. Jeremiah bung 29, chang 11. And as a child, you know, we memorize this verse at home. Hiche hi i by heart soh kei diu katahsan in. And it says that God says, Jeremiah, that, "For I know the plans I have for you." Ijeh inem itile keiman nanga dinga thilgon kanei ti kahe. "For I know the plans I have for you," says the Lord. Nangma a dinga thilgon kanei e ti hi kahe tin Pakai in asei e. "They are plans for good and not for disaster." Hiche kathilgon ho chu hahsatna, thina lam hilouvin, thilpha lam ahi, vangphatna lam ahi. "To give you a hope and a future." Kinepna, chuteng le khonunga naphat theina ding kinepna ahi. You know, interesting, it starts by saying, "For I know the plans I have for you." Hichea ga lunglut umtah, thanop umtah, kidang tah chu le, aman asei in, keiman nanga dinga thilgon kanei e, tin asei in ahi. God not only has a plan, but he also knows the plan. Pathen in athilgon maimai hilouvin, athilgon jong ahe. Having a plan and knowing a plan is two different things. Thilgon khat chu khat ahin, thilgon het kiti jat chom ahi. Lot of the times people have good plans for us. Mi tamtah in eiho dingin, ahilouleh eihon jong mi dingin thilgon inei jiuvin. But they don't know when and how that's going to happen. Ahivanga, hiche thilgon chu itih le, ahilouleh itih le hung lhung thei dem, iti kibol ham ti ihe ji pouvin ahi. I struggled to know this one. Hiche hi ken jong hetna dingin kakiha bol in ahi. Because throughout my first 16 years of my life, everybody told me that I will only be a failure. Ka kum 16 chan geiya chu mi tamtah in keima lolhing lou dinga eina sei in ahi. Now, my father was an aerospace scientist. Kapa chu scientist ana hin. And he expected me to become like him, being the firstborn in the family. Hia chu kei jong insunga chapa masapen kia chu ama tabang bang hi dinga chu eina gel in ahi. My mother was a very godly lady. Kanu chu Pathen mi tah ana hi. And she was the assistant director of FIBA Radio. FIBA Radio assistant director ahi. So now I could neither be academic like my father nor spiritual like my mother. Tua hi kapa banga lekha them, ahilouleh kanu banga Pathen mi chu kahi tei khat angai tan ahi. And I was the firstborn in the family. Ahi, hichea chu keima chu chapa masapen kahi. And I was expected to become the role model to all my siblings. Hia chu kanaote ho jouse a dinga chu vetjui hi dinga chu keima chu eina kitahsan tan ahi. You know, I grew up as a different child. Hia chu kei hi jat chom beh a hung khanglen kahi. God created me completely different. Pathen in lam chom beh in eisem in ahi. I grew up being very inquisitive. I love to ask questions. Thudoh hat, doh nom a hin keima hin kahinkho hi kahung khanglen in ahi. And I learnt a lot by asking questions. Hiti jeh chun thil tamtah hi doh jeh a kon thil tamtah kahet be in ahi. When everybody was so submissive, I was the one who was asking questions. Miho chu hitabanga chun kineosah tah in thipbeh beh in aum in kei vang chun doh, doh, doh jeng bou chu kana bol jin ahi. See, don't be afraid of being different. Jat chom hi ding hi kichatpi hih in. But be afraid of being the same as everybody else. Ahivanga chu miho toh kibah ding pa joh hi ikicha jiuvin ahi. Each one is created in a unique way by God. Mihem hi jat chom cheh a hi kisem a Pathen in asem ahi. But sadly, the world expects us to fit into one box. Ahinla, hiche vannoi in hitabanga chu eiho chu box khat na chu kitoh chan a um dingin eigel eingaito jiuvin ahi. Church expects us to fit into one box. Houbung in mun khat na chu abona kiumkhom dingin eingaito uvin ahi. Our own parents sometimes expects us to fit into one box. Atu, inu le ipa te jong chu mun khat na chu kitoh chan a um dingin bou eingaito jiuvin. But what if God has called you to be different? Ahinla Pathen in nang chu lamchom beh a nakou tale ipi ti ham? The school I went to did not value my questions. Hiche ka school kaina chun keima thudoh ho chu imachan agel ji pouvin ahi. And by the time I reached 10th standard, my teachers told me that I was not fit for education. Hichu class 10 kaphah a chun ka ojapun keima hi lekha langa imachan hilou ding ahi tin eisei tan ahi. Because I struggled to continue focusing on education. Ajeh chu ahinla keima chu themjilna langa chu habol a kakibol jing jing in ahi. The Hindi teacher and myself, we did not get along well with each other. Ka Hindi ojapu toh keini chu imacha kache khom thei hon pon, kakitoh hon pon ahi. And as a result, I did not like the subject Hindi. Hijeh chun Hindi chu keiman kana thet tan ahi. But there was a problem. Boina um in ahi. Everything was in Hindi in my school. Ima jouse chu Hindi a ahi kit in ahi. History was in Hindi, geography was in Hindi, physics was in Hindi. Subject jouse chu history, geography, boncha chu Hindi a ahi kit tan ahi. Thankfully, English was in English. Other than that, everything else was in Hindi. Dang tah chu English subject bou chu English in, adang chu bona Hindi ahi in ahi. So I became a failure in the world of education. Hijeh chun keima chu vannoi themjilna lama chu losam chu kahi tan ahi. And I keep reading this verse. Sorry? And I keep reading this verse. Hichun, hiche Bible chang hi kasim jeng in ahi. For I know I have plans for you. Keima nanga dinga thilgon kanei e ti ken ka thilgon hi kahe. Plans not to harm you but to prosper you. Hiche thilgon hi nangma dinga boina ding hilouvin, hiche thilgon hi nanga dinga lolhinna ding ahi. But the plans here the school has is to throw me out of school. Ahivanga hiche school in thilgon chu ahile kei dinga chu school a kona potdoh ding ti pa chu ahi tan ahi. I was a very good athlete. Athlete. Yeah. Keima chu ipi ham lhai, ahilou sports langa them kahi nai. But unfortunately, at the age of 13, I was hit by a javelin. Ahinla vangset umtah in kum 13 kihi a chun, tengchan eisun kha tan ahi. And as a result, my spine got damaged and I had to end all my sporting dreams. Hia chun, hiti chun ka tungtun gu ho ka spine ho hi ahung, abong in, hiti chun ka lungthim a kichepna ho, sports ho jouse chu ka lungthim in aum thei tapon ka ngah tan ahi. I tried to join music classes when I was 15. Kum 15 kei chun music class ka jao gon. And the guitar teacher on the first day told me that I have no qualities of being a musician. Hia chun, amasapen a chun, hiche ka music oja ho chun, imacha neilou ding ahi, eiti kit tan. Because I could not clap to the right beat or sing to the right tune. Ahi chu a beat dungjui a khut ka beh thei lou, a tune dungjui a la ka sah thei lou ahi. At least today I have the long hair that gives me the look of a musician. I think they understand English. I don't have to interpret. Of course, many old folks, they don't understand. Old folks, yeah. Youngsters, they are good at English, better than me. Correct. Chu at least tunia hi ka samsao a musician toh ka kilo be ahin, at least. So, musically I was rejected. Chu music langa chu keima chu eikipah pai tan ahi. And health-wise, my health started to go down. Hia chun ka tahsa damtheina jong chu ahung nem lha tan. And I was born with asthma. Asthma ka nei in. And from the age of 2 till the age of 16, I was on wrong medication. Kum 2 a pat a kum 16 chan chu lou dih lou a an a kijen ka hi. And as a result of that, 60% of my lungs got damaged. Hiche lou dih lou a kan a kijen jeh chun ka lungs chu 100 la 60 chu ana kichai ahi tai. By the age of 16, the doctors gave me 6 months to live. Kum 16 kiti a chu doctor in lha 6 bou nahin ding ahi ati nai. Here the Bible says, "I know the plans I have for you." Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Bible in tin asei, keima nanga dinga ka thilgon hi ka he. But which report do I believe? Ahile hoiche chu ka tahsan ding tam? The earthly report says that I am useless. Vannoi in asei tai. Imacha akan lou nahi tin eisei tai. And the Bible says that I have plans to prosper you. Ahinla Bible in asei kit tai. Keiman nang na lolhin ding ahi ti hi keiman thilgon ka nei, eiti kit tai. So for me, it was so hard to believe that God has a plan. Keiman Pathen in kei a dinga athilgon aum e ti chu ga tahsan ding chu hahsa thou ahi. Because how can I believe that God has a plan when my whole world is crumbling down? Ka hinkho, ka lunggel, ka thiltup ho jouse kipalhu gam ta, vannoi in eipai gam ta, iti Pathen in nanga dinga thilgon kahe ati te ka tahsan thei dem ti chu ka lunga ka boi tan. I'm a high school dropout. High school jong ka jo lou. Sports I have to end. Sports jong ka ngah ta ding. First day of music classes sent out. Music class masapen jong eiki nodoh ta. And at 16, doctors told me I have 6 months to live. Kum 16 kia chu doctor in lha 6 bou nahin dei ati nai. So I decided to kill myself at the age of 16. Hia chu kum 16 kahi a chu kei le kei kitha ding ti ka gel tan. Because I was so broken and shattered. Ajeh chu ka lungthim chu abona chu lunglha, hope kinepna kiti ka nei lou ahi ta. Nobody had hope for my life. Koima chan kei a dinga chu kinepna chu anei lou ahi. And during that time is when I went to a youth camp. Hiche lai, hitam dinmun lai tah chun khangthah ho camp a, youth camp a ka chen ahi. And I heard the audible voice of Jesus Christ. Jesu Christa ogin ka ja tai. He said, "Benny, even though everyone calls you useless, I want you." Benny, mi jousen nang hi panna bei nahi ti jongle chun, keiman nangma ka ngaichai. I said, "How can you have a plan when I am the epitome of being useless?" Keima hi panna bei tia kiseipa kahi a chu iti nangman kei dinga thilgon nanei ding ham tin ka dong tan ahi. He said, "Surrender your life into my hands and I will transform you and make you a new person." Aman eiseipeh tai, nahinkho chu kipelut in kei a, chutile keima nangma hi nahinkho ka khel ding ahi tin eikihoupi tan ahi. And so I gave my life to Jesus. Hichun Jesu a keima ka hinkho chu ka kipe tan. Because I had nothing to lose. Ahi chu, hichun keiman manna ding jong ka nei pon. And I started off a fresh new walk with Jesus. Jesu toh athah beh a hinkho thah chu ka mang tan ahi. Knowing that he has a plan for my life. Ahi, ajeh chu aman kei a dinga thilgon nei ti chu ka hen ahi. My circumstances says that I'm done. I'm sorry? My circumstances says that I'm done. Ka dinmun chun kei a chu ijat ham akichai tai tin asei tan. But the Bible says that God has a plan for my life. Ahinla Pathen in thilgon anei chu eiseipeh tan. So at 17, I joined the Bible college. Kum 17 kahi a chun Bible college ka jaovin. And I wanted to become a theologian. Theologian kahi nom tan ahi. Why? Ibola ham? I don't know. Ka hepoi. Just like most people in the Northeast. Northeast mi tamtah ho banga. You keep studying and studying and studying. Northeast mi ho, Manipur mi ho, eimi ho, nasim, nasim, nasim uvin. You finished your BTh. Na BTh na chai uvin. Then next, what do you want to do? Abana ipi nabol nom uvem? M.Div. M.Div. After M.Div? M.Div jou teng le? MTh. MTh. After MTh? MTh jou teng le? D.Min. D.Min. Why? Ibola em? It is good to study. Le, sim chu pha ahi. It is good to have knowledge. Het chu pha ahi. But what do you do with that? Ahile chuchu ipi nabol uvem? Nothing. Imacha umlou. Na mai khao. This is a big problem. Hiche hi aboi. Bible sim uvin lang, sim uvin lang, panna bei in sim uvin. You study so much. Tamtah na sim uvin, MA na sim uvin, PhD na sim uvin, ipi nabol uvem? But what shocks me is you can study without a purpose. Ka lungdon tah khat hi, lekha na sim uva. If somebody asks you, Ajeh beh lekha na sim u hi ka lungdong e. I can't understand how can you do that? Itin na man he na bol ham ka lung adong e. But I cannot do that. Kei vang chu ka bol thei poi. But nobody was there to guide me. Ahivanga koiman ka lampi eipui jang ding aum poi. So at 17, I joined the Bible college. Kum 17 in Bible ka sim in. I had to start from scratch. Ahia chu imacha le lam a kahung kipat. I knew that I was weak. Ka lhasam hi chu ka he. I took the word of God very seriously. Pathen thu chu keiman nasatah in ka kilah tan. And there was one verse from James 1:5. Jacob bung 1 chang 5. And it says, "If anyone lacks wisdom, ask, and God will graciously grant you without finding fault." Koi hile, chihna lhasam, chihna ngaisa aum ahile, Pathen a thum un, Pathen in apeh diu ahi. I did not understand the background of this verse. Hiche Bible a background chu kahin hepon. But I just said, "God, I come as a weak person." O Pathen, keima hi lhasam tah a hung kahi tin kasei mai in ahi. And I need wisdom. Keiman chihna ka ngaicha. I really want to study well. Keiman le ka sim nom in ahi. I've been a failure all my life. Ka hinkho hi, bona hi losap teu se ka hung hi. But please change me and give me wisdom. Ahinla lungset tah in neikhel in lang chihna neipe. God answered that genuine prayer. Pathen in taona dihtah te asang e. I just shot up in my theology. Hichun theology kisim a chun kalengdoh jeng tan ahi. All the 4 years, I got A plus. Wow. Kum 4 sunga chun A plus, A plus kiti chu asang ho, eiho dinga excellent ti ho ahi. Chu chu kamu ahi. I got a double promotion. From my first year, I went directly to third year. Wow. First year a kona second year choma third year a kachupai jeng tan ahi. I scored 100% in Hebrew. Hebrew a, Hebrai pao a, 100% kamu ahi. And one day my principal called my mother. Nikhat hi ka principal pan kanu akouvin. And she said, "We have a problem with your son." Hey, nachapa hi toh boina kanei jiuve, ati ahi. My mother said, "We always have had problem with our son." Kholou keiho jong khetna chu kachapa phatseh a boi chu kati uve ahi. "But what is the problem?" Ahile ipi boina ham? My principal said, "Your son is studying too much. Can you please tell him to study little less?" Kapan ipi asei em? Kanu, sorry, principal pan kanu koma chu, "Nachapa in lekha asim behseh e, themkhat beh olsim sah in," ati ahi. When my mother heard this, she was shocked. Kanun chuti ajah phat chun alungdong tan ahi. It is like my son never had this problem before. Kachapa in hiche boina hi anei kha lou ahi. Because they had to always keep a stick to make me study. Hia chu kalekha sim dinga chu molkang toh eivet chet chet jeng u ahi chu. But here, there is nobody to tell me, but passion kept increasing for me to study and excel. Ahinla kaneo lai a mol toh eikivet chet ma lekha eikisim, eikisim, tun vang Bible kasim phat koiman simin, simin eiti lou a, keima le keima kahung kiha bol ahi tan ahi. You see, God answered my genuine prayer. Pathen in lunglut tah a kataona chu eisan peh tan ahi. And my passion was to study theology. Keiman kalunglutna chu theology sim ding chu ahi. And I wanted to become the youngest PhD holder of theology. Hiche keima chu PhD mu a hol a khangdong pen chu kahi nom tan ahi. My teachers, my friends, my classmates, everybody said, "You will be a great theologian." Ka oja ho, ka classmate ho, ka loi ho jousen nang hi theologian nasatah nahung hi ding ati uve. And the verse says, "God has a plan for my life." Hiche Bible chang chun ipi asei em, Pathen in kei a dingin thilgon anei e. And I thought that the plan was to become the greatest theologian. Hichun hiche thilgon anei ti pa hi kei theologian, Pathen thu a sangtah hi ding pa chu hi ding tai ti kala tan ahi. When I went to do my master's, Master's bol a kache chun, the principal there was Dr. Graham Horton in SAIACS. SAIACS. Oh, SAIACS. In Bangalore. Bangalore. Bangalore a SAIACS a principal pa chu Doctor? Dr. Graham Horton. Dr. Graham Horton ahi. And he asked me, "Do you have any experience in the mission field?" Aman eidong tan ahi, mission field a experience nanei em? I said, "I don't have, but I have A plus in all my 4 years." Experience kanei poi, ahivang ka 4 years sunga hin A plus kiseh kamu. I scored 100% in Hebrew. Hebrew a hin 100% kamu. But he said, "Benny, go and get 1 year experience in the field." Hey, Benny, ijat mu jongle chun, chuchu thil chom ahi. Pathen thu gasei in lang kum 1 beh experience ganei jin eiti. I was so disappointed. Kalung alha lheh jeng tan ahi. And in the midst of that disappointment, I went and joined YWAM, Youth with a Mission. Hiche kalunglhah laitah chun YWAM Youth Mission toh kache in kajao in. Just to work for 1 year. Kum 1 natoh dingin. Get the experience in the mission field. Mission field a kum 1 experience la dingin. And then go and do my master's. Hichun master's la kit dingin. What was 1 year, it is 27 years, I'm still stuck there. Okay, hiche kum 1 bol ding chu tuchan geiya kum 27 sunga hin ka-o den tan, aban kache tapon ahi. During that time is when God revealed His plans for my life. Amen. Hichu Pathen in ama thilgon pa joh chu kei dingin eimusah tan ahi. Kei thilgon chu master sim ding ahin, kum 1 experience nei ding pa chu, kum 1 jou a master sim ding pa chu hita louvin, kum 1 chu tuni geiya 27 years hi master sim lou a chan geiya hi ka um hi Pathen kei dinga thilgon ahi. Jesus said, "I have plans for you, Benny." Jesun, "Oh Benny, keima nanga dinga thilgon kanei." My plan is for you to travel to every country by 2010. Keima nanga dinga ka thilgon hi country jouse a 2010 a na kalson ding ahi ti hi ka, I said, "God, how is that possible?" Hare Pathen, iti thei diam? I am a YWAM missionary. Kei YWAM missionary bou kahi chu lem. In YWAM, nobody gets a salary. YWAM a chu koiman lo mu lou ahi. We all learn to live by faith. Eiho hin tahsan a hin ding bou, tahsan a hin bou chu hi ahi, lo bei a. But to travel the world costs a lot of money. Ahinla vannoi a kalson ding chu sum tamtah lut ahi. But I put my faith in Jesus. Ahin Jesu a katahsan a kakoi. Because he promised that he has plans not to harm me but to prosper me. Ahinla ajeh chu Jesun aman kei a dinga thilpha, lolhinna, phattheina eipeh ahi ti chu ahi. And it is not my plan, but it is his plans. Hichu keima thilgon lou, ama thilgon joh ahi. So I took a stand for Jesus. Hichun Jesu a dingin keiman dinmun kala tan. You can show the picture on the screen, please. La screen a picture vetsah thei u. So you will see the map on the screen. Screen a khu map namu diu ahin. And this is my passport in my hand. Hichu ka passport ahin, khut a. And this passport is a proof of 16 books inside. Hiche a hi passport 16 um ahi. And this is the proof of how God took me to 257 countries. Hiche a hi gam 200 le, 200 and? 57. 257 gam a kakalson ahi. What was impossible for me, God made it possible. Kei a dinga ahithei lou chu Pathen in ahitheisah in ahi. And every country I went, God provided the money to travel. Country a kachena jouse a dinga hi Pathen in sum eipe jin ahi. Because it was His plan. Ajeh chu Pathen in kei a dinga thilgon ahi. And He fulfilled what He planned for my life. Hichun Pathen kei a dinga thilgon chu alolhinsah in ahi. You see, when God takes control of your plans, Pathen nanga dinga thilgon chu atuh teng le, what is impossible becomes possible. Ahithei lou khat chu ahithei ji tan ahi. But for that, you have to be in the center of God's will. Ahivanga chu hiche na dinga chu Pathen lunglam nahol ngai in ahi. Not in the center of what your friends think for you. Naloi hon nagel pa ahilouvin. Not what your marks card says. Na mark hon asei pa ahilouvin. But it is what is God's plan for your life. Pathen in agon pa lou chu ahi. You know, later on I went to speak at SAIACS. Hiche khonung in SAIACS a thusei a kache tan. And the principal was sitting in the front. Principal pa chu masang a um in. And I preached on the subject. Yes. And I told how I was rejected from this Bible college. Hiche SAIACS a master sim dinga kache a, nasim thei lou ding ahi, eiti na mun a chu, 1 year experience galan eiti na mun chu ahin, hilai chu Pathen thu kasei in, khankho sim chu kasei tan ahi. And a result of that rejection, I was able to know what is God's plan for my life. Master sim dinga eina phal lou pa hiche chun, hiche aga chu Pathen in kei a dinga ipi tohgon anei ham ti joh chu hetnan kanei tan ahi. And at the end, the principal came up to me. Achainan principal pa ahung in. And he says, "Benny, I'm really sorry, but I don't remember this." "Hey, Benny, hiche kageldoh ahi be," ati ne. And I said, "You might not remember, sir, but I remember this very well." "Sir, nageldoh lou maithei, ahivang ken hiche kasuhmil lou ahi," ati ne. "But I thank you so much for rejecting my application." "Ahinla ka application neina sanpeh lou chu kakipah lheh jing e," kati ne. "Because your rejection helped me to pursue and know what is God's will for my life." Ajeh chu nangin reject neina bol, neina san lou chun keiman Pathen in kei a dinga ipi eidei ham ti chu hetnan kanei in ahi. When a door closes, it's not a bad thing. Kot akikha teng le thilse chu mo hi deh lou ahi. Try to search for the right door. Kot akikha le, kot pha, kot akihong thei chu nahol ngai ahi. He will lead and guide you. Aman nangma nalampi asem ding, napui ding ahi. The Bible says, "Thy word is a lamp to my feet and a light to my path." God has a plan for my life. Achu Pathen in kei a dinga thilgon anei in ahi. And He knows the plan for my life. Pathen in kathilgon chu ahe in ahi. And the plan was not to harm me but to prosper me. Hiche thilgon chu keima eisugentheina le eisuhna ding louvin eilolhinsah ding ahi. And when God took control of my life, Hiche Pathen in kei a dinga hinkho atuh chun, and this is what He did. Hiche abol. He took me to every corner of the earth. Leiset mun jouse eipui tan ahi. You know, just looking at what is happening in the world with wars. Hi leiset chunga ipi thilsoh ham ti chu. And many of these places I have been. Many of the places I have been. Hiche ho kachen ho jouse ahi. I've gone and ministered in these places. Hiche ho mun a hi Pathen thu kasei tan ahi. And God took me to these places to share the good news of Jesus Christ. Hiche mun a hi Jesu kipana thupha kasei phong thei chu. And today people ask me, "How could you be so successful?" Tuni min, iti chan a lolhin thei ham eiti ahi. And I can only tell them that it is because I allowed God to take control of my plans. Kadonbut thei pen tah chu ipi ham itile, Pathen in kadinga athilgon pa chu, aman adeitah a eipui thei dinga phalna kakipeh a, kakipeh lut ahi. I don't know what you're going through in your life. Nahinkhoa ipi nache dem khe poi. Might be you have given up on your life. Na hinkho a na thilgon chu nangma, na ngah maithei ahi. You might have given up on your children. Na chate chunga na lunglha maithei ahi. With the conflict that has happened, you might have lost hope for your future. Thil kinah kisaona ho tulai gal a tolo jeh a na lungthim jong bei maithei ahi. Might be all that you had worked hard for your dreams have completely crushed down because of the conflicts. Hia chu hiche kinah kisaona ho gal a tolo jeh a na lungthim jouse bei maithei ahi. Might be you have lost strength to start again. Hia chu kithah pat dinga jong chu na tha lhom maithei ahi ti. But in the midst of all this pain and loss, Ahinla hiche ho lunglhahna, lhahsamna ho kah lah hin, there is one truth that stands. Thil dih khat, thudah khat aume. God has a plan for you. Pathen in nanga dinga thilgon anei e. And He knows the plan He has for you. Hiche thilgon chu aman ahe. Plans not to harm you, but to prosper you. Hiche thilgon chu nanga dinga kisuboi nahilouvin, ahivangin nanga dinga lolhinna ahi. Plans not only for present time, Tutua dinga bou thilgon ahipoi. but plans that are filled with hope and future. Khonunga dinga kinepna lentah ahi. So don't lose heart, my young friends. Kaloi kagolte ho, sopite ho, lunglha hih un. Make sure that you are in the center of God's will. Pathen lungdei laitah a chu um dingin kingaito in. Make sure that you are walking in the path of righteousness. Chonphatna lampi a chu nachon teitei dinga chun kingaito in. Make sure that Jesus has taken the central part of your life. Nahinkho lailung tah a chu Jesun nangma napui ding, Jesu nanga achen ding chu kingaito in. You will not be crushed. Nangma chu lunglhah nam lou. You are built to last. Nangma chu lhou ding le, chuteng le sot dinga Pathen nasem ahi. Only with the help of Jesus Christ you can rise up. Jesu Christa jal a bou nangma nathodoh ding. Who would have ever thought that a broken high school dropout could have reached the place where I'm at? High school jong sim jou lou, mi pai, mi deilou pen pa chu, tu chu hichan gei kaphah ding ti, kon ageldoh ding ham? 2010, I broke the world record. 2010 a chu world record kasuhkeh ahi. I became the fastest man in the history to travel to every country in the shortest time. Thusim a, vannoi thusim a chu country jouse a lhung gang pen chu kahi ahi. You see, God did that. Pathen in abol in ahi. Don't give up hope. Kinepna chu koilha hih in. And I want to close. Keiman kangah nom tan. You know, after traveling to every country in the world, Mun jouse a, gam jouse a kachotna hin. In 2011, I went back to Jesus. 2011, kum 2011 in Jesu koma kakile kit in. I said, "Jesus, I finished traveling to every country in the world. What is your next plan for my life?" Jesu, tun mun jouse a kachena thu kasei tan, tua bana ipi a neigonpi am? Because He has plans for me. Ajeh chu aman kathilgon anei chu le. He has plans for you. Nanga ding thilgon nei chu le. So it is good to go back to the author of our life. Hijeh chun hinkho sempa koma chu kile kit ngai chu le. And that is when Jesus said, "Benny, I want you to go back to Bangalore and I want you to buy a piece of land." He, Benny, Bangalore a chen lang, gam khat chon. Next picture, please. Yeah. So God told me to go and buy this land. Hiche gam hi kachon eiti tan ahi. And I said, "Where will I get the money?" Sum hoiya kala dem? I'm a YWAM missionary. Kei YWAM missionary kahi bou chu la. I live by faith. Kei tahsan jal a hing kahi chu la. God said He will provide. Pathen in kape ding eiti. He said, "Empty your bank account." Na bank account chu subei in. God did the miracle. Pathen in. I bought the land. Kidang tah a sem in. The next picture, please. Aban. And God says, "Build this building." Pathen in hiche san eiti tan ahi. It is a 400-seater cafe. 400? Seater cafe. Okay, mi 400 touna. And the builder said, "It'll cost you 5 crore rupees." Crore 5 lut ding eiti uvin ahi. And I said, "God, where will I get so much money?" Hoilanga sum kala ding ham? He said He will provide. Pathen in eipeh ding ahi. And I still kept my principles. Kahina chu kaman kache jom pin. Never ask for money. Sum thum lou ding. Never borrow money. Mi sum thum lou ding. Never take a loan from the bank. Bank a loan la lou ding. No borrowing money, no taking money from parents. Nu le pa kona sum thum lou ding. God supernaturally provided for me to build this beautiful facility in Bangalore. Pathen in thil kidang tah in hiche Bangalore a bol ding in eingansei tan ahi. The builder said, "In 2 years I'll finish." Builder pan kum 2 a. And in 2 years, everything was paid off. Kum 2 a kabol ding, kum 2 a chai ahi. See, when God is in control, everything becomes easy. Pathen chu ijakai chu apan teng le ijakai bai ne. The next picture, please. Abana. So this is how the cafe looks inside. Hiche hi cafe chu ahitan. It's a state-of-the-art facility. Hiche hi tulai dinmun ahin. And it's an amazing place where young people come to hang out. Chulai a hi khangthah ho hung uva, phat hung man jiu ahi. Every week we rescue one young boy or a girl who's at the verge of committing suicide. Lai mun a hi every week? Every week. Girl? One girl or a boy who is at the verge of committing suicide. Okay, okay. Kithat ding kon mi ho, ama le ama kithat ding kon ho chu. And our goal is 80% listening and 20% talking. Chu hung jiuvin amaho chu ahile 80% listening, 20% talking. 100 la chu atamjo chun angai, alhomjo chun pao. And we could see so many young lives being transformed. Hiche lai muna chu ahinkho bei ding kon ho chu hung jiuva lai, chu hinkho hi Pathen thu a hi kikhel anei jiuvin. There was a time in my life I wanted to kill myself. Phat khat na chu kei jong kei le kei kithanomna khat chu phat chu kana nei jin ahi. Today, God uses my life to help others find life. Tunin Pathen in eimangchan midang hinkho mu thei dingin eimangcha tan ahi. God has a plan. Pathen in thilgon anei ahi. He knows the plan. Pathen in thilgon ahe. And He provides for the plan to be fulfilled. Hiche thilgon chu alolhinna dinga aman lampi asem kit ahi. I want to close by playing a song on the pan flute. Pan flute na la kasah nom in. And unless, is the audio ready? Khatvei le, khatvei ka innipi toh kahung ding, hoitah a kimanchah diu, chuteng le adang dang a music hung bol diu ahi. Shall we close our eyes, please? I mit ising u hite. As all eyes are closed, Ibon uva i mit ising u toh kilhon in. I know that most of you have been born in a Christian home. Nangho hi nabonchauva hi Christian insunga kona nahung peng e ti katahsan in. Even I was born in a Christian home. Kei jong Christian insunga kona hung peng kahin. But I had no relationship with Jesus. Ahinla Christian insunga kapen vanga chu Jesu toh kitimatna kana nei poi. It was at the lowest point of my life when I wanted to give up my life. Kahinkho lunglhap le pet laitah chu kahinkho chu keiman kana kisuhmang nom ahitai. Feeling completely hopeless and worthless. Kinepna bei hinkho dinmun chu kana phai. Almost I became an atheist. Pathen tahsan lou, Pathen aumpoi ti ho chu kahung hi deh chet in ahi. And I asked Jesus to come into my heart. Hichun Jesu keiman kana kou tan ahi. As everybody's eyes are closed, Mi jousen imit u sin u toh kilhon in. Might be there's someone saying, "Benny, I want to ask Jesus to come into my heart." Keiman, "Oh, Benny, keiman Jesu kakilah lut nom e," ati jong um mai thei ahi. I've lived a very nominal life. Nominal life, Christian maimai hinkho kamang e. I have not surrendered my whole heart into the hands of Jesus. Christian hinkho, Christian insung peng kahi vangin, kahinkho hi Christa a dingin kakipelut poi. I have put one foot in the world and one foot with church. Hitobang chu kakeng langkhat hi vannoiya kapea, kakeng langkhat hi houbunga kapen. But this evening, after hearing you, I want to give my whole life into the hands of Jesus. Ahinla tuni lha hin hiche thu kisei jou hin keiman kahinkho hi Jesu Christa dinga kapeh nom e. I want Jesus to take charge of my life. Jesu kahinkho a ahung lut ding kadei e. I want him to come into my heart and become the Lord of my life. Jesu Christa chu kei a dinga ka Pakaipa hi ding kangaicha. If there's anybody like that, Koi tabang tabang chu um ahile, where you want to ask Jesus to come into your heart, nalungthim a Jesu hung lut dinga nangaichat ahile, because you have lived a double life, ajeh chu nangho nahinkho chu chonsetna le nopsahna hinkho, Pathen na le chonsetna naman kop hita chu. But today you want to give your whole life to Jesus. Ahivang tunin nangma nahinkho pumpi Jesu a napeh nom ta. If there's anybody like that, just put your right hand up and put it down, please. Hitobang chu um a Christa dinga kiphal um a le lungset tah in nakhut nu dom tin. Thank you so much. Amen. Kipa um e, amen. Yes. Amen. Please put your hand down. Nakhut nu koi lha uvin lang. Anybody else? Adang koi um em, adang koi um em? Yes, praise the Lord. Thank you. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Kipa um e, kipa um e. Yes. Jesu thangvah in um hen. Thank you, Lord. Anybody else? Yes, please put your hand down. Adang um nalai em? Yes, yes. Amen. Amen. Thank you, Lord Jesus. Amen. Amen. Let's repeat this simple prayer after me. Hiche taona hi nei jui un lang. Lord Jesus, Pakai Jesu, taona hi nei jui un. Come into my heart, Lord. O Pakai, kalungsunga hung lut in. Lord, I'm a sinner. O Pakai, keima michonse kahi. And I need your forgiveness. Nangma chonset ngaidam chu kangaichai. Come into my heart, Lord. O Pakai, kalungsunga hung lut in. Cleanse me, Lord. Nei sutheng in Pakai. And make me a new creation. Thilsem thah chun nei sem tan. Bless me, Lord. Pakai, phatthei nei boh in. And make me a blessing to others. Mi a dinga phatthei konna in nei mangchan. In Jesus' name I pray. Jesu min katao e. Amen. Amen. Thank you so much. And those who accepted Jesus, please go and talk to your pastor, talk to the elders, and say that I made this decision. Help me to grow, to continue to walk as a Christian. Kipa um e, Jesu a kipelut ho chun, houlamkai ho, pastor ho koma nache uva, keima Jesu a kipelut tai, guidance neipen nati thei u ahi. And if anyone wants to know more information about the Apologetics DTS, do write to me on social media, or you can contact the pastor. Apologetic hiche institution chungchang toh chun hetnom uva ahile, nei hetsah thei u or pastor pa toh nakiman thei u. Thank you, and over to pastor. All right, thank you. Tuni lha thusei chu summarize khatna a lunglha ho dinga Jesu Christa tahsanna jong chu lhangpi a chu ajo a chu kahung kihou lhonin, there are many Christians, but very few committed Christians ti hi kakihoulim lhonin ahi. Ipi ham ti ahile Christian atam atam. Ahivanga kipelutna Christian tahtah hi alhom e ti hi kasei lhonin ahi. Tunin jong, ikhosung uva, ihoubung sung uva hi, hiche khosunga eiho nam hi ipi nahi am tile Christian kahi. Christian a peng keuseh ihiuvin. Ama jong Christian a penga, Christian insunga hung peng ahin, ahivanga Jesu neilou Christian chu ana hi ahi. Eiho jong Jesu neilou Christian ihi khah uva ahile, Jesu neilou Christian a chu lungmon ding louvin, Jesu neipa Christian a ding chun kalsong u hite, ti chu khatna a summarize ikitilkhounau ahi. Anina kitna, Jesu kinei jongle, mihem hina a lunglhahna akinei jin ahi. Ahinla Pathen in nanga dingin thilgon kanei jin, hiche thilgon jong chu kahetpeh e ati ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Athilgon anei bana ihetpeh uva, ahepa koma chu che a, ahepan hichan geiya vannoiya dinga amanchah ahi. Pathen in mihem hi lam chom choma amangchai. Vannoiya gache khelkhel chu nang le kei eisol lou maithei ahi. Insunga dinga jong, ikhosunga dinga jong, ihoubung sunga dinga jong, insahpah dinga jong eimanchah thei ahi. Pathen in thu loupi tah ingaina hoa phatthei eiboh uhen lang kalsonna nei u hite ti chu ikitemnau hintin, Pathen in ibonchauvin phatthei boh tahen, kakipah e.